peb ces sawv tsees no khaws los kov me Yaj Pum na. Txiv, kuv ua dab tsi txhaum koj? Koj dag kuv tias koj mus nrog phooj ywg sim neej, koj los koj tseem ntaus kuv thiab. Koj txiv, koj mus dab tsi? Kuv los? Hnub no kuv cov phooj ywg ntau tim hu kuv, kuv yuav mus nrog cov phooj ywg noj mov na, mov noj ntxas. Hnub no twb txog hnub uas ib tug nyuam coj mus khám lawm, kuv xav tias koj tsis maj no ces koj coj kuv mus khám tag kis koj mam mus. Kuv tej hauj lwm na tsis mus tsis tau koj na. Kuv tsis mus mas kuv tseem yuav poob kuv cov hauv dooj kws nrug puab ua noj ua haus los. Khám mob xwb tsis paub ntsoov pes tsawg, yeej ntxwv koj hu koj tus phooj ywg hab hais koj mus khám los. No kuv yuav mus, koj yeej ntxwv koj hu tus phooj ywg hais koj mus khám na. Nkauj Nub los? Yog mas. Koj puas nyob tsev os? Kuv nyob kawg mas. Koj nyob no ces koj tuaj, thov koj tuaj pab hais kuv mus tom tsev kho mob saib kuv tus me nyuam yom. Es koj niam Yawm Npuaj ni? Kuv nam Yawm Npuaj xwb hais txuag. Tag kis no kuv hais nws, nws hais tias nws mus nrog nws cov phooj ywg ua si no nws mus lawm. Yog li no ces koj nyob tsev, ib chim kuv mam li tuaj hais koj. Ua li mas tuaj tsuag tsuag na. Koj txiv, koj mus ua hauj lwm no koj hauj lwm tas tau? Kuv ua tas thiab mas. Koj nyob tsev koj puas su tag kuab koj na? Yus, tej mov no twb tsis muaj lawv me kab mab ua tau no thiab. Yaj Pum, mus nyiaj txiag ua no ua, tsis paub tas kuv mus ua hauj lwm tsuag lub tsuag sab, lug twb tsis muaj lawv me kab mab hu lub plaub na. Kuv tsis ua neeg, yuav mej lug ces yuav coj lug ua su ua noj las, kuv tseem ua li na hab. Cov pum lawm, tsis tau li, ua li mas tsis tsim ua pum li, kuv mam mus ntshav kuv mov noj. Peb ces sawv tsees no khaws kov me Yaj Pum na. Yaj Pum na, peb ces sawv tsees txawm khaws kov na. Txiv, kuv ua dab tsi txhaum koj? Koj dag kuv tias koj mus nrog phooj ywg sim neej, koj los koj tseem ntaus kuv thiab. Tsis txhaum, koj kov kuv lub sawv tsees tsis txhaum. Me Yaj Pum tsis muaj cai kov peb cov txiv neej sawv tsees lub sawv tsees na. Koj kov kuv lub sawv tsees tsis na, koj tsis muaj koj tij lub a. Me Yaj Pum na, koj siab nyiam tas koj hais tias poj nyuam no es koj tseem xyov ua cas no tau na. Thaum ntxov kuv twb xav tas kuv tsis yuav koj no las. Thaum ntxov kuv yuav koj yog vim me yim muaj ntxov ntxov ntuj ua kuv hais yuav koj kuv pluag pluag kuv lam yuav li, txhais tas kuv xav yuav koj no lauj. Koj paub tias koj tsis yuav kuv, koj tseem coj kuv lub ncuav kom nyob dab tsi? Thaum ntxov yog kuv pluag pluag kuv lam yuav koj lug, saib koj txhawb tau kuv lub neej na. Yuav tau koj lug ces lub neej na twb tsis ntsia, tsuas muaj kuv nqig xwb. Sawv daws mus ua ntej li feeb, kuv mus coj kuv nam yau. Xav xav ua kuv lus kuv li kiv os. Kuv hlub koj. Kuv los hlub koj thiab. Ua li ntawd, es kuv niam tseem npau los xwb. Ho, tus kws puas tab tawv tsheb noj mov li cas? Tej nplog los mas tej paub lawm tseem nug kuv. Kuv nug nkauj, txwm no kuv yuav koj tau tham, kuv muab koj taab kuv li puj, koj muab kuv taab noj txav, ces koj hu nplog lus tsi na. Ho yog, koj nim tab kuv ua koj tus poj niam thiab, yog yam npua. Txij li hnub koj yuav kuv los no na, koj ib hnub hnub mus tham hluas nkauj mus haus cawv haus npias na, ib hnub tsis los hmo ntuj txog 12 teev mam los na. Es koj cia kuv nyob tsev no es khav qhuav, kuv tsis mus hu nplog tuaj nrog kuv nyob thiab las. Kuv has tas ua tsaug ua, txij li thaum kuv yuav koj lug, tub txwj muaj zag, koj yuav ntab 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 kuv mus na. Yog hu nplog lug ntsug nyob lawm xav ka, koj tus nyuj puj na. Txij li hnub koj yuav tau kuv, kuv xav tias ntshe koj yuav los hlub kuv, ua zoo rau kuv, nrog kuv khwv nyiaj khwv txiaj, npaj lub neej. Tiam sis koj twb tsis nrog kuv khwv li, niaj hnub mus laij haus cawv haus npias tham hluas nkauj, twb tsis nrog kuv ua hauj lwm kiag li, los npaj lub neej kiag li. Hnub no kuv tsis yuav koj lawm, koj mus twg koj mus koj. Ho, koj tus puj na, koj heev tag, yus tsis cib ua tshum sim tseej na, yus has tas muaj tsaib, has nthe kuv ha, koj heev tag. Nws yuav puj na, ua tsis tau puj, ua li koj cib ua ntawv lij feeb na, es kuv muab koj lij, kuv lij zoo mus. Lij twm lij, tej sim tseej no kuv twb xav koj pum lawm, koj mus ua ntawv los kuv twb kos npe rau koj lawm. Thaum ntxov kuv tsis mloog kuv niam thiab kuv txiv hais, kuv xav hais tias lub neej txom txom nyem los wb ob tug mam sib sib yaum khwv, ces wb lub neej yuav txawj ntse. Tiam sis ib xyoos muaj 360 hnub, 360 hnub no koj twb tsis muaj ib hnub nrog kuv nyob tsev li, nrog kuv mus ua liaj ua teb, nrog kuv khwv noj khwv haus. Tsis hais kuv, txawm leej twg los leej twg yeej tsis nrog koj nyob li. Twb kuv tsuag kuv thiaj nrog koj nyob tag no, yog lwm tus ces lawv twb ob ncaws taw koj tawm lawm os. Ho npaum no dlav npua no tsis lwm thawj. Has ncaj, koj xyeej kuv pluag ces xyeej kuv pluag mas, has npaum no tsis lwm thawj has tag nrag. Koj tus ko. Yog kuv xyeej koj pluag ces xyeej koj pluag las. Kuv yeej swb koj las, pluag twb pluag los tseem ua si tau tsheej xyoo. Tsis txhob hais lawm, hais los yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi. Yuav tso ces tsis tso, kuv mus. Thiab luag mam hlub kuv rau koj ntsiag, cia luag mam nws, cia luag mam hnia.